Babe. I ye a loŋ n ŋa a fo i ye niŋ babe kuwo, a la n niisaa, babe, m maŋ tere muu de. Okay, sorry. Niŋ babe kuwo, a la n niisaa, m maŋ tere muu. Eh? Muŋ ne ye a tinna i buka lafi, i maŋ tere muu, muŋ ne keta? What's wrong? No. Niŋ i ye a je m be call kaŋ, m be hawni le kabiriŋ wo time. Question le be m bulu meŋ ye a loŋ ko a important baake le puru ite ye tooɲaa fo n ye. Ɲiŋ question o, n kana i ɲininkaa miŋ na. Please, Amadou. Tooɲaa, n suulata wo la, te niŋ i maŋ tooɲaa fo nte ye, kabiriŋ bii fo yoomal kiyaama, ɲiŋ nene te muruŋ na. Te n faata i la, n faata i la le fereŋ. Come on. I ka diyaamu wo ɲaadii le teŋ? N ka na kumoo meŋ fo i ye, bii m be soobeeyaa la. M maŋ tara hani feeyaa kumoo. Ay babe, jana ay feŋ ko jamaa, ite ka tu wo la. Ite la whole life, ite ka tu wo la. Nte ka faniyaa fo i ye. Niŋ i ko n ye ko ite mu Amadou ti, m be a fo la, haa, i ye konto fo n ye, n ŋa a fo i ye, bari niŋ a tambita wo la, i ye feŋ feŋ fo n ye, nte be. Okay. It's not a problem. Niŋ i lafita ka truth loŋ. Truth about what? A fo n ye, for me. Ams. Yeah. Kabiriŋ n niŋ Sona be relationship kono. Yeah. Ams, fo kuu nene tambita ite niŋ Sona la. Fo i niŋ a nene taata buŋ kono, ali nene ye laaɲooyaa kuwo ke le baŋ? Mariama, why i be n ɲininkaa kaŋ ɲiŋ na? This is always ite Sona kuwo rek, i ye tu la i ye a kuwo ɲininkaa la, i ye tu la feŋke la, comme ça, like, nte niŋ Sona ye affaire soto wo feŋ doo. Why i ka tu la Sona kuwo taa la, i be n ɲininkaa la a la? Niŋ i ye a je m be i ɲininkaa kaŋ Sona kuwo la. Kuwo bee maŋ jari, i lamoyi, kuwo bee maŋ jari ka a fo. Comme ça, like, fo n na feŋko, question, i be a answer la fo i maŋ taa answer la. Niŋ i maŋ taa answer la, nte be wuli la n na taa n na haajoo. No, kana n ɲininkaa kuwo la miŋ ye a loŋ ko ite faŋ ye a loŋ ko a te ke noo la. Kana n ɲininkaa kuwo la ite faŋ ye a loŋ miŋ ye a loŋ ko a te ke noo la. Muŋ ne te ke noo la? I niŋ a nene laaɲooyaata le fo i niŋ a nene maŋ. Nte ko i ye ne ko nene niŋ Sona. Yeah, nene ko i ye ne n na time soto le once. But Amadou. Yeah. I niŋ Sona ye muŋ ne ke? But i ko n na tooɲaa le fo i ye. So tooɲaa niŋ a fo waatoo siita, i ko n na, niŋ n maŋ a fo i ye n te futuu la. So m be tooɲaa fo la i ye ne, miŋ bi jee. N na time soto le nek. To be honest to you, I won't lie to you. Amadou. Yeah. I ye fenkoo ɲiŋ duŋ ne, i ye kawaasoo duŋ ne, fo i maŋ kawaasoo duŋ? Muŋ ne kawaasoo duŋ? Amadou, i ye n fahaamu le ka, m be tara kaŋ fo n kandi teŋ na. I ye fenkoo duŋ ne, fo i maŋ a duŋ, miŋ ye a tinna kuwolu ɲiŋ te, Amadou. Yeah, n na protection o duŋ ne kay. N ŋa a duŋ ne. I ye a duŋ ne. Nte buka musoo use wo ɲaama. Why will I do that? Ite tooɲaa fo n ye, ite maŋ te tooɲaa fo n ye, i daa start ka jara jara. I ye a remember fo i maŋ a remember? I ye a duŋ ne fo i maŋ a duŋ? Mariama, wo mu i taa le, I cannot remember. I don't know. Ams, i ye n na duniyaa bee la kasaara. Duniyaa kasaara ɲaadii? N maŋ a kasaara ko. I ye n ɲininkaa le, i ye question taa, i ye a ask puru n na a fo i ye. N na tooɲaa fo i ye, saayiŋ n na tooɲaa fo i ye, what did you want me to do? Ite, you know, i ye a loŋ ko nene buka lafi ka i hurt, ka i jusoo kandindi. Why ite le n ask question o la, n na a answer saayiŋ? Saayiŋ i lafita muŋ ne la? Because nte lafita i ye futuu la, niŋ i ko nte meŋ question o. Si ko, n na futuu kuwo niŋ a landi aside, i ka futuu kuwo fo n ye muŋ ne la? N ye i ɲininkaa ko i nene, i niŋ a ye ɲiŋ fenkoo ke le. I maŋ a loŋ faŋ fo i ye ɲiŋ duŋ ne fo i maŋ a duŋ. Because niŋ ite niŋ n ŋa a duŋ ite la, maybe ite ka a ke ɲaamiŋ. Mariama, you know what? Bari i ko n ye le ko, i ye n ɲininkaa kumoo miŋ na, n na wo le answer, n maŋ a answer. Bari n ka, m maŋ i kumandi jaŋ puru futuu kuwo, m maŋ i kumandi jaŋ puru relationship. A sika. No, maybe a fo I cannot take this call. I cannot take it. I ye ɲiŋ Angale kaŋo fo n ka dimi ɲaamiŋ kene, niŋ m be kamfaani kaŋ, i ka tara Angale kaŋo fo. No, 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 no. Boy, n ka miŋ fo i ye. Please, try and understand, man. N te i understand la, n ye i ɲininkaa miŋ na, i maŋ a fahaamu, luŋ be sii la i be a understand la. N ye i ɲininkaa fo niŋ, kabiriŋ n niŋ a be ɲiŋ kuwo ke kaŋ fo i ye feŋ ke, fo i maŋ feŋ ke, bituŋ niŋ i maŋ a fahaamu wo le mu. Oh. You have to understand. Ka moo understand, Mariama faŋo, ite buka nte understand. Always nte diyaamuta man kamfaa loŋ aniŋ kuwo bee. Sona kuwo, ite ɲina la Sona la baŋ? Sona, ite ye a loŋ Sona be paabuloo le noo kaŋ, boy. Sona maŋ tara paa, a maŋ wo fo i ye. Sona mu nte la friend le ti. So obviously, m be i ɲininkaa kaŋ question o miŋ na, a over important. Ite faŋ niŋ n nasitita, ite niŋ Sona fenketa, nte niŋ ite be futuu noo la ɲaadii le? But wo mu is once. I ye a je, i la nene kandi. Once faŋ, muŋ ne keta i be soŋ na wo la? A ye n na kodoo le domo, so n ko i loŋ fanaŋ a baloo tilimbaliyaa jaŋ, niŋ a be n na kodoo domo la ɲiŋ feŋo jaŋ. Saayiŋ batuŋ, n na i ɲininkaa. Saayiŋ musoo musoo ye ite la kodoo domo, i be wo le ke la? Musoo buka nte la kodoo domo kenseŋ ke, wo maŋ feeyaa ko. Saayiŋ, Ams, kori niŋ i la wo sunkutu kutoo, polisoo niŋ diŋo niŋ, kori ite fanaŋ niŋ wo maŋ ɲoo feŋ ke? Jamaa? I la wo sunkutu kutoo. No, n niŋ wo maŋ time soto foloo. No, faata sa. Ko i ye a loŋ nte stupid ta le, nte ka n na kodoo dii musoo la. Ams, ite niŋ wo ye kuu ke le. N ye a loŋ baake le, ko ite ye wo la full year luwaasoo le joo. N ko, wo is a lie, boy. Wo maŋ ke tooɲaa ti, boy. A maŋ ke lie ti. Feŋ feŋ ka ke jaŋ, a ka ke ɲaamiŋ te, moolu ka a loŋ wo le ɲaama. Mariama, peace dii n na baŋ. Kana n te a dii la i la. Boy. N te a dii la i la. N ye n kili jaŋ ne pour ko. N te a dii la i la. N ye n kili jaŋ ne pour n na ɲoo. N te a dii la i la. N te i understand. Niŋ i moyi le, a soonaa la part n ŋa understand le. Bari n be miŋ fo ke, Ams, muŋ ne keta ite, komi i buka tenkuŋ noo dulaa kiliŋ? Muŋ ne be n niŋ ɲoolu bala, miŋ ye a loŋ ko i te a soto noo la nte bala? Non, nte Mariama, kana wo fo n ye, n be miŋ soto la ɲilu bala, nte ite reserve le pour ka i ke n na musoo ti, ka a fo miŋ ka ite use. Niŋ i ye a loŋ ne ko i be reserve, i ye n futuu juuna, wo le ye fisiyaa, i ye tara New York, i ye a meŋ niŋ n ka n diyaŋ teŋ. All the time, i be musoolu faliŋ faliŋ na ko samatoo. Pour miŋ? But n ŋa a fo i ye ne wo bee tambita le, a banta le saayiŋ, boy, you know, na saayiŋ na kuwolu ke, boy. Saayiŋ nte niŋ ite ye tara futuu kaŋ, Ams. Kuu doolu ye naa finti duuma miŋ ye a loŋ ko silaŋ, n te n kuŋ bondi noo la, n te n kuŋo. Wo maŋ nene mantaa solo la, wo maŋ nene mantaa, fo n tiɲaa le maata. Boy, Mariama, nte boy daamiŋ saayiŋ, boy, nte ka tu le miira i la le, boy, all day and night. Boy, n ka miira i la le, boy, fo n buka n faŋ understand, boy. Mariama, understand saayiŋ, boy, n na kanoo ke, boy, you forget about all this past thing about. Come on, i maŋ tara teŋ, boy. Please, understand. Ite le n ke teŋ. Wo loŋ problemoo. Wala i ka diyaamu, i ka complain ɲiŋ moolu la kuwo la, a ka headache le dii n na, you know. Hee, kono ite be malaria soto, i be faa la dek, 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 cause n be complain la. I lafita n na faa. Haa? Wo le fisiyaa. Mariama, i be tu la New York, no la foyi. I ko n ye le n na faa, wo le fisiyaa di. A ko, bari n be complain la. Come on, man. You know, I try. So, saayiŋ ɲaadii loŋ? Muŋ ɲaadii, i ye a loŋ ko bii, kani kuwo kana a fo n ye. Kana kani kuwo fo n ye, kana futuu kuwo fo n ye. N be daŋ ɲaamiŋ. N bula teŋ doroŋ, please. Niŋ i maŋ a neene, a neene. Okay, then n si taa noo le after. Taa, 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 niŋ i maŋ naa. N ŋa taa, boy, n na stroll domandiŋ. N maŋ tara stroll. Boy, n lafita le n na mind steady domandiŋ. Kana wo ke n na. Boy, niŋ n ye a je, boy, n buka n faŋ muta noo, boy, Mariama, boy. Mariama. Boy, baby. Boy, Mariama, Mariama, ɲiŋ dindiŋo, boy. Boy, why a mind faŋ taata ɲiŋ kaŋ, boy, fo a ka naa nte yaa ka a fo n ye ko, Ams, i niŋ Sona ye time soto le, fo ali maŋ time soto? Why a ka n ɲininkaa ɲiŋ question o la? I ye a moyi Sona, i ye a moyi Sona maŋ, feŋ ne maŋ happen a la baŋ, i ye a moyi Sona konoo te a la baŋ? Because Mariama bi naa jaŋ, Mariama be n question kaŋ ɲaamiŋ, a be n ɲininkaa ɲiŋ kuwolu fo n na protection duŋ na fo n maŋ a duŋ, you know, a dunta jaŋ, a fintita jaŋ ɲaamiŋ. It's like this girl, it's like this girl, a konoo te a la de. Wala i naa be n tara jaŋ ne, nte loŋ Ams. Because kabiriŋ nte be a use la, nte I use condom, so n maŋ a loŋ. Niŋ a teeta, you know, I don't know, fo a teeta le fo a maŋ tee, I don't know. But konomaa niŋ a ka bo loo a la nte kaŋ, you know, I will not accept it. So niŋ a faŋo, i ye a loŋ ne after n na a call baŋ, n na a ɲininkaa ɲiŋ kuwo la baŋ. Because Mariama ye n ɲininkaa ɲiŋ na ɲaamiŋ, you know, a ye n over confused le right now.